Ona oo mai lea o lau tala i le mataupu lena, o le lui. E ala ona ou fai atu ma ou talanoa i le mataupu lea, ou te le fia talanoa tele i ai, ae ou te fia talanoa lava i ai, ona o se mataupu e atagia ai ia le vaivai tele o le tagata na faia le lui. Ae lui atu. Ae pei lava o le timu foi lele pau i le tua o le pato, e le ano mai i ai ia le Afioga i le alii Palemia, ona pei ona ou fai atu i le aso ananafi, tele tagata sa tatau ona fautuaina le tama lea i mafaufauga ua oo i ai. Ou tau fesiligia ai le mental cognitive decline and deterioration. Ua le mafai ai ona talanoa ma avane i ai se fautuaga a lana faifeau. Manatua foi o le faifeau o le tagata lenei, lea foi na faia lana lauga i le HRPP i latou faigalotu o le faalauiloa i le taimi o le faiga palota, ma saunoa ai ia le susuga ia Samoa Unoi. Fai mai, so o se pati ma se vaega faaupufai, latou te faaaoga le suafa o le Atua e faapipii ai ma faaigoa ai se pati faaupufai, pei o le FAST, o le Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi, e malaia. E malaia. Ioe. Lea na matua atagia ia le matuai lalago o lea foi faifeau i le HRPP ma le Pati Faaupufai, le vaega o le HRPP. Lena, sa manatu ai foi o le faifeau ma le failotu o le tamā o le Ekalesia na te le lagalagaina ni mataupu faapea e atagia ai le faailoga tagata. Ioe. O le faailoga tagata lea, e le o se matafaioi lea ma se mea e fai e se faifeau. Ioe. Na iloa ai foi laia lea, e le tutoatasi ia le lagona o lea taitai faaleagaga, ae ua faapito augafa. O le ala foi la lena o lou fesiligia, o ia o le taitai ma le tamā faaleagaga o Limoni, le a le mea ua le fesili atu ai? Ou te matua talitonu sa sulu i ai Limogi i se fesoasoani ma se fautuaga. A o le a le mea lea e fai? E le fautuaina i se tulaga lelei. E le o se mea lelei ma sao lea mea o le faatautoga. Manatua foi aso ia, sa fai mea o faatautoga i totonu o mea o tainamu. Ioe, tu ma aga ia a Samoa sa fai i aso ia. Pe afai ua fiu o saili se tagata na aia le puaa a le isi tagata, a le isi aiga. Ia, ona ave loa lea, e ave loa lea lea i le aufaipele, o le au faataulaitu, ma fai ai le mea lena o le ave i totonu o le tainamu, e tutuu le tainamu ae tuu i ai i totonu ae fai ai le faatautoga. Tautia mea na fai e le atunuu i ia vaitaimi, a o taimi foi o faapaupau Samoa. Lea la ua toe aumai uiga faapaupau ia i le lui a le alii lea. Talofa e, i le leai o se fautuaga faaleagaga mai le taitai faaleagaga e taofia ai nei mafaufauga. Ua ou masalomia ai, ua i ai ia le gasegase o le mafaufau, po o se mental distorted deterioration and mental thinking cognitive in decline. Ioe, leai se fautuaga faaleagaga. Leai se fautuaga mai le aiga, po o le faletua foi. Ioe, aua ou te iloa lava, na tasi lea o le tagata e vavalalata ma le moni, o lana soatau, o lona faletua po o lona tausi foi, e fesiligia ai, honey, e a, o le a sou talitonuga? Ua ou manao e lui le Palemia e e fai se ma faatautoga faalauaitele ae molimau Samoa ma silamio ma faafofoga. O le a ma o i ai ma lau faifeau, a o lea ua ou valaau i ai e omai ma lana faifeau, pule na ia po o fea se mea. A o le a se taimi paganoa matou te feiloai ai ma fai lea mea. A uma loa, se i silasila i ai. Ona tuu loa lea i le Atua, faapafala le faamasinoga a le atunuu, le faamasinoga e saili ai le amiotonu e tusa ma le Tulafono. A lea ua fai faapea. Tiai le faamasinoga, a tuu le mea lea. This is also like an attempt. It is almost like a contempt of court, denying the court to do its course and take its course and the usual procedure of investigation and laying charges. Aua na pau lava lea o le mea e tatau ona fai. Aua e le gata i lea, i le lipoti lea na fai e Lio Faataumalama, o lo o taua ai le faaiuga o le suesuega lena, o lo o i ai le tagata ua masalomia ma o le igoa foi ua laumanuia. O le recommendation ma le fautuaga o lo o i ai i le faaiuga o lena suesuega lea na tuli ai Lio, e tatau ona o leoleo e faitau i le tagata lena lana aiatatau, read him his rights, his constitutional rights, and then what? Lock him up, arrest him, and then charge him. Aua once e charge ai se tagata ma molia aloaia loa se tagata, an official complaint and motion has officially filed, then that's where the investigation comes in and the schedule for the matter to be heard or the first mention. Ioe, tala sao tala. Vai sau vai o le ola i o i luma o le SAP la i le Maota o Samoa na e faatau ai le tatou talo. Ona faagaioi loa lea o le faamasinoga ma saili mai molimau. A o le faalavelave, e uma ona tuuina atu ia le recommendation ma ua le faia se suesuega ma faaauau le suesuega lea a Lio Lavea Faataumalama, ona ua land loa ma moliaga faasaga ia Lio o le suesueina o lana suesuega e le aloaia ma e le taliaina ma e solitulafono e tusa ma tulafono a le Matagaluega lava ia o Leoleo. Ioe. Taofi ai loa i ina ma le recommendation, ua le faaaogaina le lipoti. Ma ou te le tau fai atu po o ai le suafa na laumanuia ai ma le mea lea ua avatu ai le recommendation o loa e loka mai le tagata lea. Ma ia manino foi Samoa, e avatu pea le mataupu lenei. Ua uma le faamasinoga e saili ai po o ai na faufau e sui molimau e tuuai ai ia Leala Limogi le maliu o le tama lea o Tuuau. Ua uma le faamasinoga lena. O lea foi e mananao Laulii lea e toe o e toe apili le iuga lena. Aua foi latou te tetee i le faaiuga a Talasa Atoa. Tetee i le iuga a le faamasinoga, le afioga i le tamaitai faamasino. Ae i ai le mea lea i tua atu o le tofa a le faamasino, e iloa ai e le faamasino e i ai mataupu e tatau ona lagalaga ai ma ia saunoa ai loa, Laauli, aua lava ne i i ai se maa e le fulia. There was something behind the mind of the judge. The court case about fabrication of evidence is now over. Ua le faamaonia ai moliaga o Limogi ma Logo, Tofa ia Auapaau, Faasaga ia Laauli, Lio faapea foi Fepuleai. o latou ia na taupulepule e faufau se moliaga e tuuaia ai Limogi i le maliu o Tuuau. Ua uma. It's over and done with. Ae le o se faamasinoga e faamama ai le igoa o Limogi mai le tuuaiga lea. E le o se faamasinoga e faamama ai le igoa o Limogi mai i le suesuega o le maliu o Tuuau. Lea la faatoa tatou o i le faamasinoga lona lua. Ia manatua lelei le mea lena. A lea la ua vaavaai atu Limogi, o lea la a o loa la e matua lalaga mai luga le maliu o Tuuau. Ua saunoa foi le faamasino. Don't leave any stone unturned because there are other issues leading up to the real investigation of the death of Tuau, the hit and run. Manatu loa ma Limogi, a e oi ka fefe e. O le a toe agi mai le matagi ma le malosi o le matagi la lea ma le asiosio lea la a sau nei. E vilia ai le tagata ma le lea masegia. Faapea loa, leai la se isi mea e tatau ona toe fai. This is an attempt and the last resort. To deny justice in terms of going through the courts and the process of the court, rather than let's go and do a swearing in on oath on the Bible. How did you come to this? Le a se fautuaga a lau loia ia te oe? Le a se fautuaga a lou aiga ia te oe? Se fautuaga a lau taitai faaleagaga ia te oe? And finally, you went to your political leader, and not even him, Tuilaepa Sailele, gave you the best advice to have some peace. No. There weren't any two-way street on that. It was a firm yes. Go ahead and jump, brother. A fatu o se faataitaiga lena, a, se mea maualuga o lea la a, lea la a fia punga ai foi i lalo Limogi pei o le faataitaiga lea ua avatu i le mea lea na fai e Satani ia Iesu. Afai o oe o le Alo o le Atua, a, inā puna ifo ia i lalo i le vanu lele, ua taaligoligoa le vanu. Auā o le a i ai agelu i inā latou te sapo ma sapasapaia oe. E le pa lou vae i lalo i le maa. A faapea la o se faataitaiga la ua faapea atu loa ia ia aua o le faataitaiga taua lenei faigofie fai atu loa laia lea o ua fesili ia Limogi ia Tuilaepa. Ia te oe le tamā, si ou tamā e, ou te faatuatua i lau faautaga ma lau fautuaga ma le alofa ia toafimalie ai nei puapuaga ma le lē mautonu o lou mafaufau i le mea. Ua ou mafaufau ou te puna i lalo i le vanu lea. Leai ma se pea na faapea atu ai ia ia Tuilaepa, vaai, aua e te puna leaga e le o oe o Iesu po o le Alo o le Atua e i ai agelu ago e sapo ma sapasapai oe. E le satia le taele o lou sa i le vanu maulolo lea. A, o le avatu lea o Tuilaepa, o le a le mea lea e te manao e fai? A mea o au ou te fia puna i lalo. A, Vaai, la e silasila atu lava Tuilaepa i le maulolo tele o le vanu ma le taaligoligoa e te li'a i le mea la e te tu ai. A la fai atu Limogi lau puna, ae fai mai le tala a le toeaina, leai ma se tala e faapea mai leai. I ke punga, e mai mau ai lou ola. Ave mai le ipu, o ke punga, fai mai loa ma le tala a le toeaina, ia punga loa. Ia oso loa i lalo, se i outou silasila i ai i le mea o le leaga o le fautuaga. Ae omai fai mai i luga o latou faasalalauga o i e faaali mai ai le tetee o Limogi i le faamasinoga ma le tamaitai. Ua leva ona fai tala, ua leva ona fai latou tala i le fai mai i le leaga o le faaiuga ua faia e Talasa. E le fetaui. Ua faasala latou ae le faasala Laauli ma... Aua o i na matua faalagolago i ai, this was the last resort in the minds of these people and HRPP and their supporters. O i e oti ai Laauli, e savali ai Laauli Tanumalala. O i e sui ai le faigamalo ma toe pau le faigamalo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o le Faamasinoga. E omai le latou media fai mai, oh, there is early celebration. Ae le i laua, e le i laua, oh. Ua faitau fuamoa e le i fufoa. A i ai se tagata e masani i le faitau o fuamoa ae le i fufoa, oa. Ou te iloa lelei lava fuamoa o le a fafoa ma fuamoa e le i fafoa. E ala ona ou iloa, leaga foi o au lea ou te vaavaai i fuamoa ia. E i ai fuamoa na lote i ou lima, ou te matua iloa lelei lava e le fafoa. Aisea? Ua laufaia le fuamoa. E te lotea loa le fuamoa, na iloa laia lea e le tatama le fua o le moa. O le ala lena ou te iloa ai. A faapea la e 10 ia fuamoa lea i luma i i, seivagana ua ou tago i se, i se fasi, fasi ieie e uu mai ai le fua o le moa ma tuu i le isi itu pe a faapea o lea o le a ave le, le, le matuamoa e tatao, e tatao ona fua. Ia iloa lelei lava laia lea, le, le, le fuamoa na e tago, ufi lou lima ma piki i luga i le fasi ieie ma tuu i le isi itu. E papai loa i ai se vaega o lou tino, po o lou lima lou alofilima, na e iloa laia lea, o le fuamoa lena e le fuafua. Ia. E ala ona ou fai atu faapena, mea na e iloa ai tou te le, tou te le i, e le i fafaga foi ni kou moa. Ae iloa lelei le mea o le fasiga o le mea o le moa. A, a faapea e te tago e vavae le moa, e vavae le, le vasui atu o le, o le tauau o le moa i lalo, e alu tonu ai lava le alaga o le moa ma le nofoi o le moa. O le faasoaga lena o le moa foi lele mo le tamalii po o ai lava se tagata taua i ai ina. E alu ai le itu lena o lo o pipii ai le nofoi o le moa. Ia ua ala lena tou le iloa i le i le faasoa le le vaega o le moa. E te tale pea atu ia tu ai lou lima i le vasasui e alu i lalo ona vae laia lea. O le isi alaga vae e leai se muli o le moa o pipii ai. Ah. Ia lena la. O le ala foi lena o le le fai o ni outou fagaga moa ua outou omai ai ma aumai faaupuga fai mai ua ua mativa le Malo ua ala ai ona o le Malo oka mai ia mea o mulimoa. Ua e fae faamolemole. Outou lava ia lea na aumai, e oo foi ia Limogi ma... O mea na o faaiuga na faia e le faipisinisi ma le faatau oloa, o le au fai oloa ma le au oka oloa, latou lava ia. Na foi ua latou o aumai, ai ua uma ona faataitai e le aufaipisinisi ni gasesega e manaia tele i le ai. Ia ua lea ua faapea ai loa, ae, a tatou le feoti ai i lenei mea, ia, a o se vaega sili ona matagofie o le moa. Ah. E tutusa lelei ma lau tilotilo i le mulipipi po o le po o le siusiu o le, o le muli o le pipi. Na pau lava le mea, o le tele o le tino o le pipi, e tele ai foi ma le siusiu o le, o le pipi. Ae tilotilo i ai, e tutusa lelei lava lona shape. Ae tele atu la le siusiu o le, o le pipi nai lo le siusiu o le moa. Mea ai ia o lea e fai mai ai ua tetele ai tulaiu o tamaitai Samoa. O ka, o ka la pe ke longa fai. A le mea la lea lea o ke fai atu ai nei. Ua le iloga lava se mea e alofaga i ai. Ia lena, faafofoga Samoa, le mea o le mea o le taufaaleaga ua oo i ai. Um.